Loringlangso Donsuri Romesh Ronghang arong arat atum pen pherangke amei kepha. Hidiso Sikari Bey English LP School ahem pini arni anta chingthurdun un-e penlang. Kechengsi BJYM Cup Polling Station Wise Knockout Football Championship kapathu kecheng. KAT News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Loringlangso Donsuri Romesh Ronghang arong arat atum Krongchukim si rengdok rengni pen dolo. Bonta lapuson apor ahut Utom Phangcho abang Romesh Ronghang arong arat atum aphan kether kehap pen alongle pherang kithiji aphan bor-isi ladak pen thura damnon puki puki nelitum kroikre pusi pherangke amei along pen pachini. 990 anikang Donsuri Loringlangso along mekar sarlo atum pen Rongchukim Rajesh Phangcho arong. Bonta 25 aningkan Karbi lapen Dimasa anang ahut rong sita kar-et pen nangpi puthot chingrum thulo. Bonta rong asar atum lapen penang an atum ke vangvedet nangtum dolo pu pen rong asar bar atum pensi Peter Tisso aphan rong asar nangvanpi tekang 21 aningkan. Bonta 25 aningkan rong asar Peter Tisso abang ta laso arong along pen alam kaprek adim kedam ajok puthot 25 aningkan lethot mekar sarlo rong berong thak arong asar pen SGB atum pen Ramesh Ronghang aphan rong asar vanlo. Bonta non Utom Phangcho abang hem ri nangpipisi ladak pen nangtum hor hor tar do-an ta chitili ra nangtum kodak si kedo aphrang adima hadak le chedamnon. Nangtum aling kali lake. Nangtum ke refugee amonit pu pen Utom Phangcho kether kehap damsi Loringlangso arong asar Ramesh Ronghang, SGB Bura Hanse, rong asar Ramsing Hanse, Sunil Kro lapen Maina Kropi atum pen ningje pon. Lason apotsi nelitum akai ta, nelitum kaike ta lasonsi sung nangbompo ma? Nelitum Bangladeshi ma? Nelitum ta Karbi akhei. Emena ajaga lapen Karbi aso. Lasi nelitum aphan lasonsi monit atum nangchinek bompo ma? Labangso Loringlangso arong nelitum aphan kedo nangpathirthelo ma? Nelitum nahok pen kevang a-Karbi ta kali, nelitum dak Karbi Anglong aso lapen Karbi angse, nelitum Bangladeshi pu nelitum aphan nangkipu ke, aban atum lapen Utom Phangcho atum nangkipu ke nening aduk dopik. Lapen nanglitum Karbi do-an aphan dai ilitum kethe keding atum ada choningrilo, nelitum aphan nanglitum nangkerapdunji aphansi nelitum choningrilo. Kedamtang aningkan November 13 arni ta bari chor-et hem rit pri-et lapen bari ahormu achek anghin achondon gute ta alangtum nangpanghingno pi-et. Nelitum aphan nangkether nangkehap, ladak ke nelitum alongle nanglitum dolongle. Nangtum kodak a-Karbi pharta lo, nangtum dak kevang nangpi chitilo ra damoi pu ansi nelitum aphan nangkipu. Lasi nanglitum kethe keding sir atum aphan ta choningrilo. Sir, nanglitum nangrapdunji aphansi nelitum kedo kelak ara nelitum pini an ta government pen nelitum akerap thangnat ta avelang, nelitum job card ave, ration card ave, bonta nelitum mo non phit longji pu nelitum ning chepaningdin apotsi nelitum non ada dobom, bonta laso Utom Phangcho atum, aban atum nelitum aphan pon nangkachinek nangkeholo. Nelitum aphan monit ahisap nang-en-e, arong agaonbura ahisap en-e. Kosonsi nelitum ladak Karbi akhei atum nelitum kerengpo? Nanglitum ta nangchijinso dun-ik tha. Nanglitum kethe keding arat atum aphan ta, council pen ta, sir, EM sir, CM sir atum aphan ta choningrilo. Prapjin pen dak Loringlangso apot ta nelitum aphan nangkerapji aphan choningrilo. Suri suri akardom pajirlo sir atum, nanglitum nelitum aphan prapjin pen ladak Loringlangso asor aphan nelitum aphan nangkerapji aphan choningrilo. Nanglitum aphan arnam ahirjume ne pedonang, nelitum aphan nangrapvek tha sir. Lasi pini arni neli lam ta ningje-o thekthe lapen nelitum kesung kepho adim ladak nelitum thangnat ta nelitum chipu thekthe. Neli jongsi kaningje chokchedet pu ta sir atum nelitum aphan nangdiya det tha, ba neliphan nangdiya tha, neli lam la-an. Beng sam nelitum aphan nangkithi pen. Komat lo la nangkithi abang ke? Nangkithi ke Utom Phangcho lo. Lasi la alangliphan sami nelitum longle lai nunur aphan mai nelitum longle pek pon thekthe, kopi pusi pek pon thekthedetlo pulo tangte lake ko-an lone, chiri ko-an lone, ladak don ko-an lone, Karbi kerengji alongle si alangli ke chojordetlo. Chiri 400, chiri 500. Apotsi la inut abang ke ladak Loringlangso alongle along ke nangpadikdar ver inot. Nelitum ta monit, lapen nelitum ta ahut pen nelitum ta neli ning kithi ahut lo, nelitum chepaningding dak lo. Kam choklem longle, chodam longle, lahai longle alam lok, lahai alam le alam lok. Lapen nelitum Karbi, nelitum tame ladak kedoji ke nelitum ta kedo longji a-right do nelitum ta Karbi ke. Anke nelitum abang ke konatsi kedak, konat pensi kevang ma nanglitum hadak chedam-oi pu an nelitum an nangpu. Ingte alangtum, alanglitum an nelitum pu lang. Nangtum ta konat pensi kevang ma nangtum ta aphrang adim chedam-oi pulote alangtum Arunachal. Alangtum chedam thekji ma. Laso nelitum an nangpu nangne Bangladesh, Bangladeshi pu an nelitum an nangpu. Lasi nelitum ladak Loringlangso pen tame lasi nanglitum kethe keding Karbi Anglong CEM punon lapen kadokave kethe keding do-an, asong do-an aphan sitame nelitum choningri dunlo. Lasi lason border kedo Karbi atum ladak det de kesiksak dopik apotsi nanglitum cheroktok pen nanglitum la border konatma keduk kesung ke kepho adim nanglitum kerap dam aphansi nelitum kadokave Karbi Anglong keja atum aphan tame nelitum ladak Loringlangso ahin pen nelitum choningri dunlo lapen ladak Loringlangso aphan sitame prapjin pen lapen ingsamjinji aphan nanglitum kethe keding atum labangso alam dengvek tha lapen nelitum longle patta. Longle patta sitame TV along sitame, net along sitame nelitum theklong, lasi arong arong lapen adim adim ke alangli longle patta akejoi pen ke, kipi adim ta do, lasi ladak sitame Karbi Anglong ke isi langdam pote Karbi atum ke last lo, ladak border lo apotsi ladak sitame nelitum aphan sitame la longle patta nelitum aphan sitame nangrap ponji ma pusi nanglitum CEM kehai aphan sitame nelitum choningri dunlo. Lasi nelitum ladak ke government pen thang akerap ta avelang, hemso pu ta avelang, lapen latrine lapen kadokave ta avelang nelitum. Bonsitame nelitum lahai nelitum thangta patinte mo aphi doji, mo aphi doji pu pen nelitum kedo ning chepangsam bomlo. Bonsitame la ning chepangsam along sitame longle phelang sitame kejor ji aphan lok nangchonrok atum ta do, lasi nanglitum ke Assam Rongdowai kejor asong pen Phuloni along thengpi aklim edunsi detpi aphusar Mahatma Gandhi pirthe kahache arni talondun pusi KAT News along birta nangpale. Detpi aphusar Mahatma Gandhi 152 angdeng pirthe kahache arni along pachedondunsi Phre 2 arni Phuloni Barwari Mandar ahem komrai along thengpi aklim edun. Assam Rongdowai kejor asong Karbi Anglong aro ameiphu Mohendro Kumar Sir pen kapaterpi ajaimek along penang an Phuloni arat atum chetodun. প্ৰত্যেক বছৰ এই গ্ৰাম্য ঔষধ ব্যৱসায়ী সংস্থাই শান্তিৰ প্ৰতীক হিচাপে মহাত্মা গান্ধীৰ জন্মদিনটো বাছি লৈছে আৰু মহাত্মা গান্ধীৰ জন্মদিনটো বাছি লৈ মহাত্মা গান্ধী জয়ন্তী পালন কৰে। এয়া গ্ৰাম্য ঔষধ ব্যৱসায়ী সংস্থাৰ এটা বৰ ডাঙৰ অনুষ্ঠান। এই অনুষ্ঠানটো তেওঁলোকে অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত পালন কৰে। আমিও কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ সদস্যসকল ফুলনি বাৰোৱাৰী পূজা মন্দিৰত এই দিৱস পালন কৰিবলৈ মনস্থ কৰি আজি এই দিৱস পালন কৰিবলৈ আমি আহিছোঁ আৰু পালন কৰিছোঁ। এই দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আমাৰ বজাৰ সমিতিৰ সভাপতি ডাঙৰীয়া মাননীয় পোহৰ সিং ৰংফাৰ দেৱ, তেওঁ আছে। তেওঁক আমি মাতি আমি আমাৰ মহাত্মা গান্ধীৰ যি প্ৰতিচিত্ৰ আছে, প্ৰতিচিত্ৰৰ সন্মুখত মাল্যাৰ্পণ কৰিছোঁ আৰু বন্তি প্ৰজ্বলন কৰাইছোঁ। বন্তি প্ৰজ্বলন কৰাৰ পিছত আমি আমাৰ গ্ৰাম্য ঔষধ ব্যৱসায়ী সংস্থাৰ যি পতাকা আছে, পতাকা উত্তোলন কৰিছোঁ। প্ৰত্যেকে পতাকাৰ তলত দণ্ডায়মান হৈ আমি আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সংগীত, যিটো জনগণ মন অধিনায়ক জয় হে, এই গীতটো পৰিৱেশন কৰিছোঁ। তাৰপিছত এই এনভাইৰনমেণ্ট যিটো আছে, বাতাবৰণ আছে, বাতাবৰণৰ এক সুস্থিৰ পৰিৱেশত সৃষ্টি কৰি ৰাখিবৰ বাবে আমি বৃক্ষৰোপণৰ দৰে এক ঐতিহাসিক এটা অনুষ্ঠান আমি পালন কৰিছোঁ। আৰু এই বৃক্ষৰোপণতো আমাৰ ফুলনিবাসী বিশিষ্ট ৰাইজসকলে সহযোগ কৰিছে। বৃক্ষৰোপণত আমি বিভিন্ন ধৰণৰ পুলি লগাইছোঁ। লগোৱাৰ পিছত আমি প্ৰত্যেকে সমিল মিলেৰে এই অনুষ্ঠান সাফল্যমণ্ডিত কৰিছোঁ। Den Arong Sport Association pathu aklam along non nangkeleji ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam asai hem pini Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi arideng pen kangpupon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Kedamtang an aningkan ason thakthaksi peningkan lethot ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Den Arong Sport Association pathu aklam along mesen pen kapachun ponji aphan Tirikam Amei asai hem Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi arideng pensi ingpu ponlo. Tirikam asai hem kangpu pon along Den Arong aro KCS amei phu Sarthe Terang, Chunbang Raju Milik, Nomati VDC Chairman Dhorom Sing Kro, Den Arong Bazar Committee amei phu Chunbang Joy Sing Kro, lapen Prodip Ingti, Pan Sing Kro, Babu Ingti lapen Babu Rongpi atum ta chetongdun. Pining sitame lo aningkan ason thotthot. Pining dak itum Tirikam ahem kimi kangpu pon, itum keklem kedam ansose kepame pon thekthe aphan lapen ansose itum dak committee angbong pen itum isi keklem kedam laso avarsai atum ke kemesenji aphan sitame lo itum dak kimi ingpu pon, lasi non pining aningkan dak atum ke aningkan ason thotthot pining an itum ali racham kipi aphansi aphan sita atum ke dak jutang chinghon korte ingjir atum pen katu itum chingvai chingsai. Non kevangji arni sitame lo pini pen bang sini itum klem kesik lo, lasi bang ason ta thak adim asonsi itum ta ansose kalang community aphan itum pini pen chingvai chingsai pon. COVID-19 akeso avur pen kachingrai thekji aphan pura Disobai Sub Center along COVID-19 angprim kipi asai kedeng abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Pirthe adang ke-un plup COVID-19 akeso avur pen kachingraiji aphan Disobai Sub Center along ta COVID-19 angprim kipi asai padopon. Ingprim kipi asai along Doctor Risim Timung, Beauty Singnarpi, Renuka Hazarika, Chandrakanto Das lapen ASHA ICDS worker atum cherap chetosi laso asai pachunpon. Chibipi atum abang lasi lang nangpo je non la kachipitang si maximum dak Disobai area pen non puno la netum area pen puno Disobai under sub center la Disobai sub center under pen puno pu belek belek pen puno maximum abang ke NC ke-onglo. Sitame pini an netum public aphan kipi ke 23 March pen lo mati. Sitame pini an netum thang problem theklongle lang ba public pen ta complain vangvelang je la vaccine en pensi ne sodet thurun edet pu abang thang ta avelang apotsi la chipipi atum do pusitame la chipi atum along thekdun longsi ke-NC kemelo. Oh. Nangpo he. Sitame kisuman teacher atum pusitame nangcherap nangpo rong gaonbura, anke la rong, ako agaonbura dothulang mati. Sorkari gaonbura atum anta sab nangcherapdun et nangpo he. Anke netum det ASHA atum det la sir atum doctor atum det cherap tut ke mane rong sok nangkroikre mati. Lasi la sab la gaonbura atum an pen nangcherap chithudun pute mane kroipo alam he. La nangcherap te mi pari pu ya lo. বীজাণুটো নাশ কৰিবলৈ ল'বই লাগিব ভেকচিনটো। সেইকাৰণে গাঁৱৰ মানুহকতো আমি বহুত বুজাই মেলি আজি প্ৰায় আমাৰ 100 হৈছে আৰু। কাৰণ গাঁৱত ওলাইছে যে বেজীটো লোৱাৰ 2 বছৰৰ পিছত মানুহজন মৰি যায়। আৰু এটা ছেকেণ্ড নিউজ হৈছে বাচ্ছা নহয়, কাৰণ আমি আজি 1 বছৰ হৈ গ'ল ভেকচিনটো লোৱা, 1 বছৰ হোৱাৰ পিছত আমাৰ মেডিকেল মানুহকে টেষ্ট কৰিছে, কিন্তু আমাৰ কোনো অসুবিধা হোৱা নাই। লগতে আমাৰ আজি বাচ্ছা নহয় বুলি কৈছে হয়, কিন্তু আমাৰ মেডিকেলৰ ছিষ্টাৰে হওক, মেল ষ্টাফৰ ৱাইফৰ হওক, আমাৰ প্ৰেগনেণ্ট হৈ আজি ডেলিভাৰী হৈছে ভালে ভালে। ইয়াত অসুবিধা কোনো নাই, সেইকাৰণে ৰাইজক কৈছোঁ এইবোৰ উৰা বাতৰি মানিব নালাগে। Non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Socheng Dhenta constituency kaparlo Inglong arlok ahavar along kedo Hidiso Sikari Bey English LP School ahem kachingthurdunji kalisi ketel ke-er si do khangjang. Kedamtang 2004 aningkan keparjap Hidiso Sikari Bey English LP School kechengsi aningkan pensi thanbang pen kedamdesi arni ke-ong. Athema Hidiso athoi ke Inglong arlok lapen kacheleng atovar keheno parpik ajok thoi pen arnivang kehelat ke penang an katora do. Lasi Hidiso Sikari Bey English LP School ahem along thanbang inutvet ajok akaprek mate rongber rongthak ariso kacharli ahin thek muchot aphan arpu pekponsi amena abainong pensi achiklo jonvang ta piponbomlo. Sitame aphi thu bainong kipipedet ajok school ahem aphi ongprit thang asonsi thekponlong. School management atangka lele dam pusitame SMC amepu atum angbong kacharvosai ajok atangka chirui thujui lapusonsi apong ke-ong lapen desk bench anta avelaplo pusi rat atum pen pachini. Inglong arlok mate rong atok a school pu amat authority atum penta kelang kapangkri ajok Hidiso Sikari Bey English LP School ke aphi ong chilut ong ason nangman ronglo. Anparta rongber rongthak lo kacharli a-osomar atum ta aphi ong paphidun ong asonsi nangmanlo puta rat atum pen pachiniponthu. Dak klemdunbom pen amastor atum sitame kevangve si ong mena. Dak assistant teacher chibipo. Anke dormaha kipi pangkri ve ajoine klemkledet titilo. First ke mesen he, first ke klem abangke. Mastor abang ta poisa kipi mesen pen. Dak kethan atum ta mesenlo, osomar ta theksoilo. Anke aphi an ke lapu hala teacher banghini dokoklo. Ha inut abang nangpapi nang, inut abang pipe. Inut abang pipe, inut abang pi amatsi anke than abang avedetlo. Ke non abangke lockdown cheklo, anke lockdown chek amatsi anke non abangke nahok school ta ave, school ave pu amatsi anke hala thanthedetlo, mastor ta chevangve. School hem sitame ajat ta ave, non desk ta ave, bench ta ave. Ajat ta nanglele school abangke. School aphan kedo kave ta nelitum ta, neli dak ako pu bai phis tame chinine dan neli ke edeng prekjam abang nangpilote. Oh. Vanlote neli tunpo dangpo. Osomar aphan pachopo. La-anchotlo mati neli kam ke. Lockdown de aphrang eson ante teacher evang ke? Lockdown de aphrang sitame teacher amena amat kevang. Chevang, chevangve si ke-ong ha, aningkan kangthim kangthim. Aningkan kangthim sitame kevangve si ke-onglo. Oh. Ladak assistant teacher aphan chibilo, alangli dormaha kipi mesen seke, dak kethan abang ta mesenlo he. Anke dormaha pipedetlo, anke ason dormaha pipedetlo lapen a-gap dokoklo, ningkan isi hini abangke. Ko chuneng abangke lockdown cheklo he, chuneng 2020 pen abang lockdown lo, anke lockdown khuli pen ko pithulo. Itir mesenlo, anke aphi ingko lason thakthak lelo jo. Talo. Kechengsi BJYM Cup Polling Station Wise Knockout Football Championship Lumbajong MAC Constituency apharman Priya chiklo niphai hini arni Diphu Lumding Road kilometer 5 Theso Ajor pathu aklam along kapathu kapangcheng. BJYM Lumbajong Mandal Committee EKDC pen paterpi ponsi kechengsi BJYM Cup kapathu kecheng arni BJYM Lumbajong Mandal Committee ameiphu Bishnu Tisso pen chepahemphu ponsi jaimek pangchengpon. Kapathu kecheng arni alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ratan Teron chetongdun. Lapen nominated MAC Sima Ronghangpi, SGB Prabhat Chandra Terang, Khorsing Bey, Peter Tisso, Johnny Timung lapen penang an ari sangho atum ta chetongdun. Kedam keklem sungpiklo. Non jerso komuchot ahut ilitum choro ta un-e, choro hek nangpo, la Tisso sangho, ilitum Bishnu Tisso sangho, alangli penang an kematha chungponra, chuning isi ta ladak, MDC tournament, ilitum booth wise, pathu tournament ta alangli pensi japonlo. Pen pining ta alangli initiative, alangli si chepahemphu ponra, dak laso aklam along pathu vek nai, ake keme alam lo, ite ilitum Karbi non Tisso Yang atum. Ilitum lo charli natu ta ilitum apor pinai. Anparta ilitum la pathu along ta football tame, kaprek kaprek apathu tame, cricket tame, volleyball tame, table tennis tame, badminton tame. Bang khei asong, non nanglitum langtha, North East along la Boro atum bang international player ta dolo, bang state player ta dolo, asonthot ilitum ta dak Lumbajong pen. Bluetooth disconnected. Lumbajong pen, ilitum specially ilitum Karbi atum ta, la ilitum charli nangji, Bluetooth pen active. Ansose ilitum kethek aphan bor-i nangji, pen anparta ilitum national, international along ilitum athuji aphan abang ke ilitum mena aphan tiyar nangji. Isi dak grass level pen ilitum jongsi asapso thekpon pulote, asap training jongsi ilitum longlong pulote, dak angbong si, dak Lumbajong angbong pen dak ilitum mesen a-player longlok ta. Isi neli. Kapathu kecheng arni Theso Ajur polling station number 217 pen kilometer 8 Hemari Terang polling station number 245 atum angbong si pathupon. Pini abirta abang lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.